Տէրը պիտի պաշտենք։ Եւ անոնք որ կրնան ոտքի ելլել Տէրը պաշտելու համար, թող ոտքի, այսօր ալ ոտքի պաշտենք Տէրը։ Անոնք որ տկար են, ծեր են, ոտքերնին կը ցաւի, թող նստած մնան, բայց անոնք որ կրնան ոտքի Տէրը պաշտել, Եւա քրոջը պէս երիտասարդները, թող ոտքի ելլեն եւ միասին Տէրը պաշտենք։ Ով Տէր, փառք կու տանք քեզի այս առաւօտեան համար, հիմա քու առջեւդ ենք, կ'ուզենք քեզ պաշտել։ Նախ մաքրէ մեզ, մեր շրթունքները, մեր սրտերը, մեր մտքերը, որ մեր խօսքերը ընդունելի ըլլան քեզի, մեր ձայնը քեզի բարձրանայ, եւ ընդունէ մեր փառաբանութեան խօսքերը, արտայայտութիւնները։ Փառքը լման քեզի ըլլայ։ Ամէն։ Ամէն։ Խնդրեմ, որ նուագողները իրենց տեղերը գրաւեն եւ մինչ ոտքի վրայ ենք, Աստուծոյ խօսքէն պիտի կարդանք Յայտնութիւն Յովհաննու 22-րդ գլուխէն։ Այս գլուխը եւ ամբողջ Յայտնութիւնը այս օրերու համար կարծէք գրուած է, եւ ուշադրութեամբ մտիկ ընենք եւ նայենք, թէ մենք ուր կը կենանք այս գլուխին մէջ։ Ինծի կեանքի ջուրի գետ մը ցուցուց, ակնվանիի պէս պայծառ, որ Աստուծոյ ու Գառնուկին աթոռէն կ'ելլէր։ Այն քաղաքին հրապարակին մէջ ու այն գետին մէկ կողմէն եւ միւս կողմէն կենաց ծառ մը կար, որ 12 կերպ պտուղ կը բերէր, ամէն ամիս իր պտուղը կու տար։ Այն ծառին տերեւները հեթանոսներուն բժշկութիւն կ'ըլլային։ Ալ բնաւ նզովք պիտի չըլլայ։ Անոր մէջ պիտի ըլլայ Աստուծոյ ու Գառնուկին աթոռը։ Անոր ծառաները պիտի պաշտեն զանիկա։ Անոր երեսը պիտի տեսնեն եւ անոր անունը իրենց ճակատներուն վրայ պիտի ըլլայ։ Հոն ալ գիշեր պիտի չըլլայ, եւ ճրագ ու արեւու լոյս պէտք չէ, քանզի Տէր Աստուած պիտի լուսաւորէ զանոնք եւ յաւիտեանս յաւիտենից պիտի թագաւորեն։ Հրեշտակը ըսաւ ինծի. «Այս խօսքերը հաւատարիմ են ու ճշմարիտ, եւ սուրբ մարգարէներուն Տէր Աստուածը իր հրեշտակը ղրկեց իր ծառաներուն ցուցնելու ինչ որ շուտով պիտի ըլլայ։ Ահա ես շուտով կու գամ։ Երանի անոր, որ կը պահէ այս գրքին մարգարէութեան խօսքերը»։ Եւ ես, Յովհաննէսս, լսեցի ու տեսայ այս բաները։ Երբ լսեցի ու տեսայ, ինկայ որ երկրպագութիւն ընեմ այն հրեշտակին ոտքերուն առջեւ, որ այս բաները ինծի կը ցուցնէր։ Բայց ան ըսաւ ինծի. «Զգուշացիր, մի՛ ըներ, վասն զի ես քու ու քու եղբայրներուն, մարգարէներուն եւ այս գրքին խօսքերը պահողներուն ծառայակիցն եմ։ Աստուծոյ երկրպագութիւն ըրէ»։ Եւ ըսաւ ինծի. «Այս գրքին մարգարէութեան խօսքերը մի՛ կնքեր, վասն զի ժամանակը մօտ է։ Ան որ անիրաւութիւն կ'ընէ, թող անիրաւութիւն ընէ, եւ ան որ աղտոտ է, թող աղտոտ ըլլայ, եւ ան որ արդար է, թող արդար ըլլայ, եւ ան որ սուրբ է, թող սուրբ ըլլայ։ Ահա ես շուտով կու գամ, եւ իմ վարձքս ինծի հետ է, ամէն մէկուն իր գործին համեմատ հատուցանելու։ Ես եմ Ալֆան ու Օմեղան, առաջինը ու վերջինը, սկիզբը եւ վախճանը։ Երանելի են անոնք, որ անոր պատուիրանքները կը կատարեն, որպէսզի իշխանութիւն ունենան կենաց ծառին վրայ եւ դռներէն ներս քաղաքը մտնեն։ Բայց դուրս պիտի մնան շուներն ու կախարդները, եւ պոռնիկներն ու սպանութիւն ընողները, եւ կռապաշտները, եւ այն ամէնքը, որ ստութիւնը կը սիրեն եւ կ'ընեն։ Ես, Յիսուսս, իմ հրեշտակս ղրկեցի այս բաները ձեզի վկայելու եկեղեցիներուն մէջ։ Ես Դաւիթի արմատէն ու ցեղէն եմ, ու առաւօտեան պայծառ աստղը։ Եւ հոգին ու հարսը կ'ըսեն. «Եկուր»։ Եւ ան որ կը լսէ, թող ըսէ. «Եկուր»։ Եւ ան որ ծարաւ է, թող գայ, եւ ան որ կ'ուզէ կենաց ջուրը, թող ձրի առնէ։ Եւ լաւ է, որ երբ հոգին ու հարսը կ'ըսեն, «Եկուր» ըսեմ, եւ ան որ կը լսէ, թող ըսէ «Եկուր»ը, բոլորս միասին ըսենք։ Եւ հոգին ու հարսը կ'ըսեն. «Եկուր»։ Եւ ան որ կը լսէ, թող ըսէ. «Եկուր»։ Եւ այս է մեր աղօթքը. Տէր Յիսուս, որ դուն գաս եւ խաղաղութիւն տիրէ այս երկրի վրայ, եւ խաղաղութիւն մեր հոգիներուն մէջ, եւ մեզ փրկէ այս ցաւի, տառապանքի, արցունքի եւ քրտինքի աշխարհէն։ Մենք ակնկառոյց քեզ կը սպասենք։ Օգնէ մեզի, որ մեր հանդերձները մաքրենք, քու արիւնովդ սրբենք, լուանք, մեր մտքերը, մեր սրտերը մաքրենք, եւ երբ դուն գաս, այդ հինգ ու յիմար կոյսերուն պէս դուրս չմնանք հարսնիքէն։ Մեզ քու իմաստութեամբդ լեցնես, որ մեր ձեռքերուն մէջ իւղը առատ մնայ քու Սուրբ Հոգիդ, եւ մեզ գործի վրայ տեսնես, աշխատանքի մէջ, ծառայութեան մէջ, վկայութեան մէջ, քեզ սիրելու եւ պաշտելու մէջ։ Եւ այս առաւօտ եկած ենք քեզ պաշտելու։ Ընդունէ մեր պաշտամունքը մեր թոթով շրթներէն։ Եւ կ'ուզենք անկեղծութեամբ քու առջեւդ կենալ։ Կ'ուզենք, որ մեզմէ հեռացնես մեր բոլոր մարդկային նիւթերը, հարցերը։ Եւ կ'ուզենք, որ այդ նիւթերը եւ հարցերը, որ մեր ուսերուն, մեր սրտերուն վրայ կը ճնշեն, դուն թեթեւցնես, դուն վերցնես, դուն բուժես հիւանդները, հոգիի եւ մարմնի հիւանդները։ Եւ այս առաւօտ շատերուս համար հրաշքի առաւօտ մը ըլլայ։ Եւ երբ խօսքդ պիտի լսենք, երբ պիտի երգենք, երբ պիտի աղօթենք, Տէր, տուր որ քեզ տեսնենք դէմ առ դէմ, քեզ լսենք, որպէս թէ մեր քովը եղած ըլլայիր։ Եւ յիշէ գործդ, որ տարբեր երկիրներու մէջ, ըլլայ անապատներու մէջ, ըլլայ անտառներու մէջ, հեթանոսներու մէջ կը քարոզուի։ Տէր, այդ գործդ, որ անձնազոհ եւ նուիրեալ աւետարանիչներու եւ միսիոնարներու կողմէ կը քարոզուի, արդիւնաբեր ընես։ Հայրենիքի մէջ, Սփիւռքի մէջ, արթնցնես մասնաւորաբար մեր հայ ժողովուրդը, բոլոր վարդապետութիւններէն հեռու պահես, եւ տաս որ մենք ճշմարիտ Աստուածը սիրենք, պաշտենք եւ հետեւինք քու պատուիրանքներուդ։ Եւ նաեւ, Տէր, անոնք որ հոս չեն, տարբեր պատճառներով, իրենց եղած տեղերու մէջ, իրենց անկողիններու մէջ, իրենց սենեակներու մէջ, յիշես եւ այցելես զիրենք։ Քու Հոգիովդ խօսիս մեզի, քու անունովդ խնդրենք, Տէր Յիսուս։ Ամէն։ Շարունակենք մեր երգեցողութիւնը, մեր փառաբանութիւնը առ Աստուած, երգելով թիւ 2-րդ երգը մեր երգարաններու մէջ, թիւ 2։ Ամէն։ Երգենք դարձեալ թիւ 145-րդ երգ, թիւ 145 մեր երգարաններու մէջ, «Մինչ կ'իջնէի վիհ մեղքի օրէ օր աւելի, շատ հեռի եզրէն պայծառ լոյս չկար ինձ համար»։ Բայց լսեց Փրկիչս իմ ձայն, ինձ եկաւ օգնութեան, վեր բարձրացուց զիս ջուրէն, ալ եմ իրեն։ Փառք ըլլայ, որ Տէրը մեզ գտաւ, մեր ձեռքը վերցուց, բարձրացուց եւ ահաւասիկ իրեն ենք։ Թիւ 145։ Ամէն, սէրն վերցուց մեզմէ ամէն մէկ մեղաւորը։ Երգենք դարձեալ 635-րդ երգ, թիւ 635։ կարծեմ, որ միայն լուսաւորելու տեղը այս բեմն է, բայց այդպէս չէ։ Տէրը մեզ ուր որ դրած է, մենք հոն լոյս մը ունինք տալիք, տանք այդ լոյսը։ Այժմ կը հրաւիրենք Լիզա քոյր Հալէպեանը, որ իր սրինգով եւ նուագով գայ։ կիրակի առտու ձեզի ըսած էի, որ առիթով մը կ'ուզեմ Սուրբ Երրորդութեան մասին խօսիլ։ Այս առտու այդ առիթը կը ներկայանայ, եւ որով մեր նիւթը պիտի ըլլայ Սուրբ Երրորդութեան խորհուրդը։ Վարդապետական նիւթեր քիչ մը չոր են, բայց եւ այնպէս շատ կարեւոր են, որովհետեւ անոնք մեր հաւատքին հիմը կը կազմեն, մեր քրիստոնէական կեանքը այդ հիմերուն վրայ կը կայնի, եւ եթէ հիմը առողջ է, նաեւ կառոյցը առողջ կ'ըլլայ, եւ փչող հովեր, փոթորիկներ չեն ազդեր այն հաւատացեալին, որ այդ առողջ հիմերու վրայ կանգնած է իր հաւատքը եւ իր հոգեւոր կեանքը։ Մոլար աղանդներ կան, որոնք կ'ըսեն, թէ քրիստոնեաները բազմաստուածեան, polytheist են, որովհետեւ երեք աստուածներ ունին, երեք աստուածներու կը հաւատան։ Եւ ասիկա կարգ մը մարդոց միտքը կը պղտորէ, նոյնիսկ քրիստոնեաներու միտքը։ Այնպէս որ լաւ կ'ըլլայ, եթէ այս մասին կարճ բացատրութիւն մը տրուի, որպէսզի մեր միտքերը հանգստանան եւ մենք ճշմարտութեան տեղեկանալէ ետք նաեւ ուրիշներուն կարենանք օգնել, երբ կը տեսնենք, որ անոնց ալ միտքը պղտորուած է։ Մեր սերտողութեան չսկսած պէտք է յիշենք, որ կարգ մը բնազանցական, metaphysical նիւթեր մեր ըմբռնումէն վեր են։ Սահմանափակ մտքերով չենք կրնար հասկնալ անսահման բնոյթ ունեցող բաները։ Աստուած խորհուրդ մըն է, mysterium։ Եւ երբ խորհուրդ կ'ըսենք, կը հասկնանք գաղտնիք մը, որ մասամբ յայտնուած է, բայց ոչ լրիւ։ Պատճառը այն է, որ մենք մեր ներկայ սահմանափակ մտքերով չենք կրնար թափանցել այդ խորհուրդներէն ներս եւ զանոնք ամբողջութեամբ հասկնալ։ Աստուած խորհուրդ է, Աստուած սահմանելու համար, to define, պէտք է զինք սահմաններու մէջ առնենք, որպէսզի կարենանք զինք սահմանել, բացատրել։ Բայց երբ այդպէս կ'ընենք, զԱստուած մեր մակարդակին իջեցուցած կ'ըլլանք եւ զինք կողոպտած իր աստուածութենէն։ Ուրեմն, անհուն էակ մը միայն անհուն միտքերով կրնայ հասկցուիլ եւ բացատրուիլ, եւ մենք տակաւին դժբախտաբար չունինք այդ միտքը։ Բայց երբ Աստուծոյ շնորհքով երկինք երթանք, մեր մտքերուն հորիզոնները պիտի ընդլայնին եւ մեր միտքերը պիտի զարգանան, այնպէս որ մենք պիտի կրնանք հասկնալ այն, ինչ որ հիմա մեր սահմանափակ միտքերով չենք կրնար հասկնալ։ Առաքեալը կ'ըսէ, շատէն քիչ գիտենք։ Հիմա կ'ըսէ, հայելիի մէջ աղօտ կերպով կը տեսնենք։ Իսկ Մովսէս մարգարէ կ'ըսէ, ծածուկ բաները Աստուծոյ կը վերաբերին, Երկրորդ Օրհնեաց 29:29, բայց յայտնուած բաները, այսինքն անոնք, որոնք յայտնուած են մեզի եւ մեր որդիներուն, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը կարենանք կատարել։ Ոչ թէ որ բնաւ չենք կրնար հասկնալ, այլ հասկնալ այն չափով, որ մեր փրկութեան եւ մեր հոգեւոր գիտութեան բաւարար է։ Եթէ երրորդութիւնը պիտի հասկնանք, միայն այս չափով պիտի կրնանք հասկնալ եւ ոչ թէ իր մանրամասնութիւններով եւ իր ամբողջով։ Երրորդութիւն բառը Աստուածաշունչի մէջ չյիշուիր, բայց գաղափարը ներկայ է Աստուածաշունչի ամէն էջին վրայ։ Հին Կտակարանի մէջ լուծուած, հալած վիճակի մէջ է, բայց երբ զայն բիւրեղացնենք, հասկնալի եւ շօշափելի կը դառնայ։ Երրորդութեան վարդապետութիւնը ոչ միայն անհասկնալի է, այլ նաեւ անբացատրելի է բանականութեան գետնի վրայ, լոճիքի գետնի վրայ։ Աստուած միայն Սուրբ Հոգւոյն զօրութեամբ պէտք է ինքզինքը մեզի յայտնէ, որ մենք կարենանք հասկնալ, եւ Աստուած ինքզինքը մեզի կը յայտնէ միայն այն չափով, որ մեր միտքերը կրնան հասկնալ։ Առանց Սուրբ Հոգւոյն միջամտութեան եւ օգնութեան մենք չենք կրնար զԱստուած հասկնալ։ Մենք բանաստեղծ մը ունէինք, որ մէկ աչքը կորսնցուցած էր, եւ այդ աչքին, մնացած աչքին իր խօսքը ուղղելով իր ոտանաւորին մէջ կ'ըսէ. «Քեզ կը տեսնեմ քեզմով»։ Մենք մեր աչքը մեր աչքով կը տեսնենք։ Այնպէս ալ, եթէ զԱստուած պիտի հասկնանք, Աստուած ինքզինքը պէտք է մեզի յայտնէ, Սուրբ Հոգին պէտք է մեր միտքերը լուսաւորէ, որ կարենանք զայն հասկնալ։ Իր երրորդական բնութիւնով Աստուած եզական է տիեզերքի մէջ։ Եւ քանի որ ուրիշ մէկը չկայ իրեն նմանող, օրինակ մը չունինք մեզի օգնող զինք ըմբռնելու համար։ Հին Կտակարանը կը նմանի սրահի մը, որ շքեղօրէն կահաւորուած եւ զարդարուած է, բայց լոյսը աղօտ է, այնպէս որ կարելի չէ զանազանել իրերը եւ առարկաները, մանաւանդ մանրամասնութիւնները։ Բայց երբ Նոր Կտակարանին կ'անցնինք, կը տեսնենք, որ միեւնոյն սրահը զօրաւոր լոյսով ողողուած է, այնպէս որ ինչ որ Հին Կտակարանի մէջ չէինք կրնար տեսնել, Նոր Կտակարանի մէջ կրնանք տեսնել։ Լոյսը հետը բան մը չբերաւ, բայց մեզ կարողացուց տեսնելու այն, ինչ որ անտեսանելի էր։ Այս է Հին եւ Նոր Կտակարաններու տարբերութիւնը։ Մի քանի համարներ պիտի կարդամ ձեզի։ Այս քարոզիս ընթացքին, որոնք լոյս կը սփռեն երրորդութեան խորհուրդին վրայ, եւ անոնցմէ մէկը կը գտնուի Երկրորդ Օրինաց 6-րդ գլխուն 4-րդ համարին մէջ, Deuteronomy chapter 6, verse 4։ Եւ այդ համարը այսպէս կ'ըսէ. «Ով Իսրայէլ, մտիկ ըրէ, քու Տէր Աստուածդ մէկ Տէր է։ Բայց եբրայեցերէն բնագրի մէջ Աստուած թարգմանուած բառը Էլոհիմ յոգնակի է, որով եթէ բառացիօրէն այս համարը կարդալու ըլլանք, պէտք է այսպէս կարդանք. «Ով Իսրայէլ, մտիկ ըրէ, քու Տէր Աստուածներդ մէկ Տէր է, ոչ են»։ Գիտէք, մենք քերականութեան մէջ օրէնք մը ունինք, որ բայը գոյականին կը հնազանդի։ Եթէ գոյականը եզակի է, եզակի կ'ըլլայ, եթէ յոգնակի է, յոգնակի կ'ըլլայ։ Այս պարագային կ'ըսէ. «Քու Տէր Աստուածներդ մէկ Աստուած են» պէտք է ըլլայ, բայց այդպէս չէ։ «Քու Տէր Աստուածներդ մէկ Աստուած է»։ Ի՞նչ է, որ այս երրորդութեան յայտնութիւնը ամբողջացուց, ինչ որ կիսկատար էր Հին Կտակարանի մէջ։ Երկու բաներ։ Մէկը Քրիստոսի մարդեղութիւնը, միւսը Սուրբ Հոգւոյն էջքը, այսինքն Պենտեկոստէին աշխարհի վրայ իջնալը։ Ունէինք երրորդութիւն մը Հին Կտակարանի մէջ ծածկուած։ Նոր Կտակարանի մէջ ծածկոցը վերցուած է եւ ունինք Աստուած մը, որ կը բաղկանայ երեք անձերէ. Հայր Աստուած, Որդի Աստուած, Սուրբ Հոգին Աստուած։ Եւ այս երեքը մենք կը տեսնենք Քրիստոսի մկրտութեան ընթացքին։ Աստուած վերէն խօսեցաւ, հոն ներկայ էր։ Սուրբ Հոգին իջաւ Քրիստոսի գլխուն վրայ, եւ Քրիստոս ինք հոն ներկայ էր։ Որով Նոր Կտակարանի մէջ այս երրորդութեան գաղափարը, որ ծածկուած էր ձեւով մը, երեւան կ'ելլէ եւ կ'ամբողջանայ Նոր Կտակարանի մէջ։ Աստուածային բոլոր տիտղոսները ու ստորագելիները հաւասարապէս կը վերագրուին յիշեալ երեք անձերուն ալ։ Սուրբ Երրորդութիւնը իբրեւ աստուածաբանական սիստեմ մէջտեղ բերաւ եկեղեցական հայրերէն Աթանասիոս, որու աշխատանքներով Համիտ Տեառն 32 թուականին Նիկիոյ համաժողովին մէջ Սուրբ Երրորդութիւնը որդեգրուեցաւ իբրեւ հաւատոյ հանգանակ հետեւեալ ձեւով. Հայրը Աստուած է, Որդին Աստուած է, Սուրբ Հոգին Աստուած է, բայց եւ այնպէս երեք Աստուածներ չեն, այլ մէկ Աստուած։ Մէկ Աստուծոյ մէջ երեք անձեր։ Ուրեմն երրորդութիւնը Աստուծոյ երեք տարբեր երեսներն են։ Երրորդութիւնը զանազանութեան մէջ մէկութիւն է, մէկ Աստուած, բայց երեք անձեր։ Այնպէս որ կրնաս ըսել. «Ես, դուն, ան»։ Անձերուն տարբերութիւնը փոխանակ այլամերժ, exclusive բնոյթ ունենալու, ներփակեալ եւ լրացուցիչ բնոյթ ունին։ Փոխանակ զիրար վանելու, զիրար կը հրապուրեն։ Փոխանակ մէկութեան արգելք հանդիսանալու, մէկութեան կը սատարեն։ Երրորդութեան յոգնակիութիւնը, եւ ասիկա շատ կարեւոր է, երրորդութեան յոգնակիութիւնը էութեան յոգնակիութիւն չէ։ Էութիւն ըսելով կը հասկնանք Աստուծոյ բնութիւնը, որով երբ կ'ըսենք երրորդութեան յոգնակիութիւնը էութեան յոգնակիութիւն չէ, ըսել կ'ուզենք, որ երեք տարբեր աստուածներ չեն, այլ անձնական զանազանութեան յոգնակիութիւն, այլ երրորդութեան անձերը իրարմէ զանազանելու յոգնակիութիւն։ Աստուած անբաժանելի է։ Որով, եթէ զԱստուած բաժնելու ըլլաս, բազմաստուածեանութեան կ'երթաս։ Այն վայրկեանին, որ Աստուած կը բաժնուի, երկրորդ եւ երրորդ Աստուած մը մէջտեղ կու գայ։ Այս երեք անձերը նոյն բնութիւն ունին եւ նոյն էութիւնը, այսինքն նոյն աստուածութիւնը։ Երեքն ալ աստուածութեան բոլոր ստորոգելիները լիուլի կը վայելեն։ Մէկ անբաժանելի էութեան մէջ երեք անձեր կը գոյակցին։ Կարգ մը կիսկատար օրինակներ կրնան մեզի օգնել իբրեւ լուսաբանութիւն, բայց ըլլայ խորհրդապատկեր, ըլլայ օրինակ, մանաւանդ երբ ասոնք Աստուծոյ խորհրդապատկեր, Աստուծոյ օրինակ պիտի ըլլան, անպատճառ կիսկատար պէտք է ըլլան, որովհետեւ չկայ ուրիշ Աստուած մը, որ ծառայէ խորհրդապատկեր եւ օրինակ Եհովա Աստուծոյ։ Անոր համար գործածող բոլոր այս օրինակները կիսկատար օրինակներ են։ Ասոր հետ մէկտեղ կրնան որոշ գաղափար մը տալ մեզի հասկնալու այն, ինչ որ հասկնալու կ'աշխատինք։ Օրինակ, մարդ արարածը երեք մասերէ կը բաղկանայ. հոգի, շունչ, մարմին։ Հոգին ես եմ, շունչն ալ ես եմ, մարմինն ալ ես եմ։ Բայց այս երեք տարրերը մէկ մարմնին մէջ, որ այդ մէկ անձը կը կազմեն, տարբեր պաշտօններ ունին, տարբեր պարտականութիւններ ունին, տարբեր պատասխանատուութիւններ ունին, տարբեր գաւառներ են, տարբեր իշխանութիւններ են, բայց եւ այնպէս բոլորը մէկ է։ Դարձեալ, մենք երեք սիստեմներէ կը բաղկանանք. ջղային դրութիւն, ջղային սիստեմ, արեան շրջագայութեան սիստեմ, մարսողական, digestive system։ Այս երեքը մեզ կը կազմեն, մեզ մարդ կ'ընեն, մարդկային էակ կ'ընեն։ Բայց երեքն ալ թէեւ տարբեր պաշտօններ, պարտականութիւններ կ'ընեն, բայց մէկ մարդ, մէկ անձ կը նկատուին, ոչ թէ երեք տարբեր իրարմէ բաժնուած անձեր։ Դարձեալ, ջուրը, մեր պարզ գիտցած ջուրը, կրնայ երեք տարբեր վիճակներու մէջ գոյութիւն ունենալ. ջուր, սառ եւ շոգի։ Բայց միեւնոյն ջուրը։ Մէկ ջուր, երեք տարբեր վիճակներու մէջ, երեք տարբեր նպատակներու կրնայ գործածուիլ, երեք տարբեր գործեր կրնայ տեսնել, բայց նոյն ջուրն է։ Երկու ջուր չեն ասոնք, մէկ ջուր, բայց երեք տարբեր վիճակներ։ Երրորդութիւնն ալ նոյնպէս երեք անձերէ կը բաղկանայ, բայց մէկ Աստուած է, մէկ էութեան մէջ երեք տարբեր գիտակցութիւններ ու երեք կամքեր համերաշխաբար կը գոյակցին ու կը գործակցին։ Ամէն մէկ անձ իրեն համար որոշուած գործ մը ունի ընելիք։ Հայր Աստուած ըլլալիք բոլոր գործերուն ակն է, Որդի Աստուած միջոցը, Սուրբ Հոգի Աստուած գործադրողը։ Աստուածաշունչի մէջ Երրորդէն երեք անձերն ալ միեւնոյն յարգանքը կը վայելեն, բոլորն ալ նոյն սիրոյ, հիացման, վստահութեան, փառաբանութեան ու պաշտամունքի առարկաներ կը դառնան։ Հայրը որքան որ Աստուած է, Որդին ալ նոյնքան Աստուած է։ Սուրբ Հոգին ալ նոյնքան Աստուած է։ Հայրը եւ Որդին աւելի յաճախ կը յիշուին աւետարաններու եւ թուղթերու մէջ։ Ի՞նչ է ասոր պատճառը։ Ասոր պատճառը այն է, որ աւետարանները ու թուղթերը Սուրբ Հոգին գրել տուաւ եւ իր համեստութիւնը թոյլ չտուաւ, որ զինք աւելի յաճախ յիշէ։ Պատկեր մը կը ցուցնէի բարեկամի մը, խմբային պատկեր մը։ Ըսաւ. «Ո՞ւր է ձեր տանտիկինը, որուն տունը կը մնայիք այս պատկերին մէջ։ Ինչո՞ւ չի կայ»։ Որովհետեւ, ըսի, պատկերը քաշողը ինքն էր։ Անոր համար պատկերին մէջ չկայ։ Սուրբ Հոգին պատկերահանի կամ լուսարձակի գործը կը տեսնէ, որ ինք չի տեսնուիր, եւ այդ լոյսը կ'արձակէ Աստուծոյ եւ Քրիստոսի վրայ, եւ ինք այդ լոյսին ետին պահուած է։ Հիմա գանք ուրիշ կարեւոր նիւթի մը։ Եւ 5 վայրկեանէն պէտք է վերջացնենք։ Քիչ առաջ ըսի թէ Երրորդութեան անձերը իրարու հաւասար են։ Յիսուս ինք այդպէս ըսաւ. «Ես եւ Հայրը մէկ ենք»։ Բայց միեւնոյն Յիսուսը կ'ըսէ. «Հայրը ինձմէ մեծ է»։ Դարձեալ ուրիշ հարթով մըն ալ կ'ըսէ. «Հայրը մեր ամենէն մեծն է»։ Ասիկա ինչպէ՞ս կրնանք բացատրել։ Եհովայի կարծեցեալ վկաները «Իմ Հայրս ինձմէ մեծ է» համարը կ'առնեն եւ կը գործածեն փաստելու համար, որ Յիսուս հաւասար չէր Աստուծոյ, որովհետեւ Երրորդութեան չեն հաւատար։ Եհովայի վկաները, մորմոնները, շաբաթապահները եւ ուրիշ շատ մը մոլար աղանդներ միադաւան են, այսինքն հրեաներուն եւ իսլամներուն պէս միայն մէկ Աստուած կը ճանչնան եւ ոչ թէ Սուրբ Երրորդութիւն։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, էութեան մէջ տարբերիլ եւ պաշտօններու մէջ տարբերիլ, այս երկուքը պէտք չէ իրարու հետ շփոթենք, որպէսզի փրկութեան գործը կարելի եղածին չափ սահուն ընթանայ, Երրորդութեան ամէն մէկ անձին որոշ պարտականութիւններ տրուած են եւ ամէն մէկը հրահանգներ ստանալու յօժար է միւսէն եւ հպատակելու միւսին ըսածին։ Մեծ ընկերութիւններու մէջ ընդհանրապէս փոխնախագահներու, vice presidents, դրութիւն կայ։ Եւ ընկերութեան մեծութեան համաձայն 5, 10, 15, 20, 25 փոխնախագահներ կ'ունենայ ընկերութիւն մը։ Ասոնք բոլորը աստիճանով իրարու հետ հաւասար են։ Բայց ասոնցմէ մէկը հաւասարներու մէջ առաջին կ'ըլլայ, ոչ թէ անոնցմէ բարձր, այլ որպէսզի երբ ասոնք ժողովի համար մէկտեղ գան, ատենապետ պէտք է, որպէսզի ատենապետութիւնը ընէ, եւ ատիկա կը կոչուի senior vice president։ Հաւասարներու մէջ առաջին։ Այս առումով Հայր Աստուած Որդիէն եւ Սուրբ Հոգիէն աւելի մեծ է։ Հաւասարներու մէջ առաջինն է, որովհետեւ այս երեք անձերը խորհրդակցութեան պիտի նստին, ժողովի պիտի նստին, կարեւոր հարցեր լուծելու համար, եւ մէկը ատենապետութիւն պէտք է ընէ, եւ Հայր Աստուած ատենապետն է։ Անոր համար է, որ Յիսուս ըսաւ. «Հայրը ինձմէ մեծ է»։ Եւ vice president-ներ, որ հաւասար են senior vice president-ի հետ, կ'ըսեն. «Ասիկա մեզմէ մեծ է»։ Անոր համար, որ պաշտօն մը ունի, որ իրենք չունին։ Իրարու հպատակ ըլլալու մէջ մեծի պզտիկի խնդիր չկայ։ Տէր Յիսուս իր աշակերտներուն ոտքերը լուաց եւ ըսաւ. «Ես ձեր մէջ սպասաւորի պէս եմ»։ Կարգ մը աղանդներ Սուրբ Հոգւոյն անձնաւորութեան չեն հաւատար։ Կը պնդեն, որ Սուրբ Հոգին ազդեցութիւն մըն է, զօրութիւն մը ելեկտրականութեան պէս։ Բայց պարզ ազդեցութիւն մը, զօրութիւն մը, ելեկտրականութիւն մը, հիւլէական, աթոմական էներճի մը կրնայ մտածել, կրնայ գիտնալ, կրնայ խօսիլ, կրնայ գուշակել, կրնայ ստեղծել, համոզել, արգիլել, ներշնչել, եկեղեցի կառավարել, հրաշքներ գործել, ապաշխարողը հոգալ, կրնայ բարեխօսել, սորվեցնել, մխիթարել, տրտմիլ, վկայել, առաջնորդել։ Սուրբ Հոգին այս բոլորը աւելիով միասին կ'ընէ։ Ուրեմն, միտք ունի։ Ուրեմն անձնաւորութիւն է։ Սուրբ Հոգին Աստուծոյ այն յատկութիւնն է, որ զինք Աստուած կ'ընէ։ Աստուած Աստուած պիտի չըլլար եւ հոգի, եթէ հոգի եղած չըլլար։ Եւ Աստուածաշունչը լեցուն է փաստերով Սուրբ Երրորդութեան իրականութիւնը փաստող։ Քիչ առաջ մէկ համար ըսի, բայց մի քանի համարներ եւս ձեզի պիտի կարդամ, որպէսզի աւելի լաւ տպաւորուի ձեր մտքին մէջ Սուրբ Երրորդութեան գաղափարը։ Աստուածաշունչը այս համարով կը սկսի. «Սկիզբէն Աստուած երկինքն ու երկիրը ստեղծեց»։ Բայց դարձեալ հոն, եբրայեցերէնի մէջ, Աստուած բառը յոգնակի է։ Ուրեմն պէտք է կարդացուի. «Սկիզբէն աստուածները երկինքն ու երկիրը ստեղծեց», ոչ ստեղծեցին, ստեղծեց։ Դարձեալ, Երկրորդ Օրինաց 5:26-ի մէջ. «Վասն զի բոլոր մարմինէն ո՞վ է, որ կրակի մէջէն խօսող կենդանի Աստուծոյ ձայնը լսեց ու ողջ մնաց»։ Հոն դարձեալ Աստուած յոգնակի է, պէտք է ըսենք, կենդանի աստուածներու ձայնը լսեց եւ ողջ մնաց։ Դարձեալ, Եսայեայ 6-րդ գլխուն 7-րդ համարին մէջ, գիտէք, այն գլուխն է, որ Եսայի մտքի յափշտակութիւն ունեցաւ եւ զԱստուած տեսաւ տաճարին մէջ։ Աստուած կ'ըսէ. «Ո՞վ ղրկեմ եւ մեզի համար ո՞վ պիտի երթայ»։ Ո՞վ ղրկեմ, նախ իբրեւ Աստուած կը խօսի, մեզի համար իբրեւ Սուրբ Երրորդութիւն։ Վասն զի քու այրերդ քու ստեղծիչներդ է, ոչ ստեղծիչդ։ Յետոյ Ժողովողի 12:1-ի մէջ. «Քու ստեղծիչդ քու երիտասարդութեան մէջ յիշէ», շիտակ թարգմանութիւնը պիտի ըլլայ՝ «քու ստեղծիչներդ երիտասարդութեան մէջ յիշէ»։ Որովհետեւ Սուրբ Հոգին չես կրնար մէջը չդնել, ներառեալ չընել, որովհետեւ Սուրբ Հոգին է իսկական ստեղծագործ Աստուածը, որուն զօրութեամբ ամբողջ տիեզերքը ստեղծուեցաւ։ Աստուած ըսաւ. «Լոյս ըլլայ», եւ Սուրբ Հոգին, որ ջուրերուն վրայ կը շարժէր, անմիջապէս գործի լծուեցաւ եւ խաւարը լոյսի վերածեց։ Ամբողջ տիեզերք Սուրբ Հոգւոյն ստեղծագործութեան պտուղն է։ Իսրայէլի ժողովուրդը բազմաստուածեան կռապաշտ ազգերով շրջապատուած էր։ Անոնց ազդեցութիւնը չէզոքացնելու համար Աստուծոյ մէկութիւնը պէտք էր շեշտուէր Աստուածաշունչի մէջ։ Ասոր հետ մէկտեղ, ճշմարտութեան արդարութիւն ըրած ըլլալու համար, տեղ տեղ Հին Կտակարանի մէջ պէտք էր Աստուծոյ անունները յոգնակի յիշուէին, որպէսզի երրորդութեան իրողութիւնը բոլորովին անտեսուած չըլլար, մինչեւ որ Նոր Կտակարանին հասնէինք եւ Քրիստոս պիտի մարդեղանար եւ Սուրբ Հոգին պիտի իջնէր, այն ատեն Սուրբ Երրորդութիւնը պիտի ամբողջանար, տեսանելի եւ շօշափելի իրականութիւն մը պիտի դառնար։ Մկրտութեան բանաձեւը կը փաստէ Երրորդութեան իրողութիւնը։ Ուրեմն գացէք, բոլոր ազգերը աշակերտեցէք, մկրտեցէք զանոնք, ինչպէս, ինչ անունով, յանուն Հօր եւ Որդւոյն եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Հոս երրորդութիւն կը տեսնենք։ Դարձեալ օրհնութեան աղօթքը, որ կ'ընենք, եւ հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը եւ Հոգւոյն Սրբոյ հաղորդակցութիւնը, հոս երրորդութիւն է։ Եւ այս է, որ քրիստոնէութիւնը ուրիշ կրօնքներէն կը զատէ։ Եւ միակ ճշմարիտ Աստուածը ոչ հրեաներուն Աստուածն է, ոչ իսլամներուն, այլ քրիստոնեաներուն, որովհետեւ Սուրբ Երրորդութեան Աստուածն է։ Մէկը Հօրը քով չի գար, եթէ ոչ ինձմով։ Անոնք, որոնք Յիսուս կը մերժեն, անոնք, որոնք Սուրբ Հոգին կը մերժեն, կեղծ Աստուած մը կը պաշտեն։ Եւ մենք քրիստոնեաներս շատ բախտաւոր պէտք է նկատենք, որ ունինք իսկական ճշմարիտ Աստուած մը, Հայր Աստուած, Որդի Աստուած, Սուրբ Հոգի Աստուած։ Ամէն։ Կ'արժէ դարձեալ մեր Աստուածը գովաբանել, Հօրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, կը երգենք մեր առաջին երգ երգարանին մէջ առաջին երկար եղանակով։ Թիւ 1, բոլորս ոտքի վրայ կենանք։ Տէր, քեզի փառք կու տանք Սուրբ Երրորդութեան համար, Հայր Աստուած, Որդի Աստուած, Սուրբ Աստուած, երրեակ Սուրբ Աստուած, որ մենք կը պաշտենք։ Եւ փառք կու տանք, ով Տէր, որ մեզ փրկեցիր, շնորհք ըրիր, ով Տէր, ողորմեցար մեզի, եւ սքանչելի յաւիտենականութիւնը պատրաստեցիր մեզի համար։ Կ'աղօթենք, որ հոս գտնուող բոլորս, առանց բացառութեան, ժառանգեն այդ դրախտը եւ այդ յաւիտենականութիւնը։ Փառք կու տանք այս նոր շաբթուան համար, որ քեզմով կը սկսինք, եւ կ'աղօթենք, որ քու ներկայութիւնը մեզի հետ ըլլայ ամբողջ շաբթուան ընթացքին, օրուայ յատուկ ուժը, կարողութիւնը մեզի շնորհես, պէտք եղած իմաստութիւնը մեզի շնորհես, առաջնորդես մեզ, ուղղես մեզ, պահես, պաշտպանես մեզ, զօրացնես եւ շնորհէ, որ ապրինք քեզի համար, վկայենք քեզ, գործենք քեզի համար եւ քու անունդ այդ կերպով փառաւորենք։ Եւ հիմա անոր, որ կարող է ձեզ անբիծ պահել եւ իր փառքին առջեւ անարատ կայնեցնել ցնծութիւնով, մեր Փրկչին միմիայն Աստուծոյ, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով փառք ու մեծութիւն, զօրութիւն ու իշխանութիւն բոլոր դարերէն առաջ եւ հիմա ու բոլոր դարերու մէջ։ Ամէն։